Nam mô Tất Sát Bồ Tát Vệ Tao A Di Đà Tao Samma Sambuddhassa. Nam mô Tất Sát Bồ Tát Vệ Tao A Di Đà Tao Samma Sambuddhassa. Nam mô Ratanatayassa Tu Preh Bungkum Nhom Paka Nam Chah Som Lơ Kam Bong Kong Anjali Kurok Nang Namasaka Champoh. ព្រះប្រជុំវៃនៃបត្រ័យរតគឺពុទ្ធរតមួយកៅគឺប្រពុតធម្មរតមួយកៅគឺបទធនិងសង្ឃរតមួយកៅគឺប្រសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសូមចម្រើនពរចំពោះញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទសាធុសពរៈប្រុសស្រីក៏ដូចជាសម័យប្រាំទានប្រធានអ្នកប្រាំបន្ទាល់ ដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបតិដាប្រុសស្រីនៃឧបាសិកាច័ន្ទផលស្ថិតនៅភូមិដីឡូឃុំត្រពាំងព្រះស្រុកព្រៃឈរខេត្តកំពង់ចាមដោយឧបាសិការួមជាមួយនឹងបតិដាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្តជិតខាងបងប្អូនកូនចៅទាំងជិតទាំងឆ្ងាយស្រស់ស្រួលណែអំផ ដោយថ្ងៃនេះគឺចាប់ដើមទានធានអ្នកប្រាំបុណ្យមានដូចរីនាមនៅក្នុងពងក្រាមនេះស្រាប់មានឧបាសិកាចន្ទផលត្រូវជាម្ដាយអ្នកស្រីលៀងសុនីត្រូវជាភរិយាកញ្ញាឃីមសុមនិតត្រូវជាកូនកុមារាឃីមហេងឃៀងត្រូវជាកូនកុមារាឃីមខេមរាត្រូវជាកូនប្រងទាំងញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់បានប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថា ពិធីបុណ្យបច្ច័យបួននិងគម្រប់ខួប3ឆ្នាំឬអាចនិយាយបានថាសង្កតាតក្កណានុពទានដើម្បីប្រមូលរាល់កងកាមហាកុសលទាំងអស់នេះឧទ្ទិសជូនដល់បុព្វការីជននៃលោកអ្នកមានគុណមានតំរុងវិញ្ញាណខន្ធនៃទីយុគទៀងសុខិមជាប្រធានឥឡូវបានធ្វើរណៈមរណកាលពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកកមុកអស់រយៈកាល3ឆ្នាំនឹងថ្ងៃនេះ ចន្ទេញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់បានដឹងដំណឹងលឺនឹងជាគ្រប់គ្នាហើយថាថ្ងៃនេះគឺមានឧបាសិកាច័ន្ទផលជាប្រធានឯណាទាំងញោមច័ន្ទផលក៏ក៏នៅមុខនេះហ្នឹងហើយបានលះបង់នៅហេរញ្ញៈលុយកប្រាក់កាសនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាមួយបតិតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់ ប្ររព្ធនឹងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យបច្ច័យបួនណាកូនចៅធ្វើបច្ច័យបួនជូនអ្នកម្ដាយអ្នកម្ដាយធ្វើខួប3ឆ្នាំជូនតាអញ្ចឹងណាណាស្វាមីកូនទេអូស្វាមីបងវិញហ្នឹងអញ្ចឹងតានៅហ្នឹងអត់មានទេណាមិញហ្នឹងស្មានតាណាទីយុទៀងសុខិមនេះស្មានតាអេទីយុណាហ្នឹងហើយ ສະມານຕານະສວາມີຕັ້ງໃຫ້ອັດໄດ້ຈັ່ງລະງ່າຍຍົ້ມອ້ອຕໍ່ນະນັ້ນໃຫ້ຫມົ່ມໝິດນີ້ຍັດຍົ້ມມາມາດໍໂຮງບອນມັນຈະສູລປະກາຍອີ່ເຕໃຫ້ບອນນີ້ຕາມປັດທະມາທາແບບອັດບານຫມົດເຕພໍກອດນິມົນກົມຫົງທານິມົນຕຶກກ້າວຈອງຂາຍນັ້ນໃຫ້ດອລະໃຫຍ່ເອນໍ ก่อนมีอุปการะได้นึ่งสกนก่อนชื่อแน่เป็ดกิเลนมือหายนึ่งตึงตัดตึงต่อหายจังสกจัดจำต่างหากก่อนแน่โดกันทีเวงแน่ไก่โลตึงนกตึ๊กก่อนแต่เนี่ยได้ก่อนบานนึ่งรวมกันทีจังก็ตรอนึ่งก่อนแน่ไงไอ้เมาเนี่ยคือสบายจัดนะเป็นจัดสบายจัดเมาเคยเหยียดโยมปวดปอดสัตว์แมนสบายจัดแต่ก็ไล่เหยียดโยมนี่เต้ก็เอาไอ้แต่จูดเย้ๆนึ่งคือสบายจัดมา ជាពិសេសបានឃើញញាតិញោមស្រាប់ពធដោយសេចក្តីគោរពត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាដូច្នេះចង់ស្ដាប់ពធរបស់ព្រះដែលមានពុទ្ធមកសំដែងប៉ុន្តែមិនសំដែងធម៌ដែលគុណភក្តីទេសំដែងធម៌ព្រះអញ្ចឹងញាតិញោមចង់ស្ដាប់ធម៌ព្រះត្រេកអររីករាយក្នុងពុទ្ធសាសនានេះគឺសប្បាយចិត្តព្រោះគោលបំណងរាល់ថ្ងៃដែលនៅចិត្តម្ភៃឆ្នាំ40ឆ្នាំនេះហើយនឹងដោយសារតែចង់ដឹកនាំញាតិញោមដែលអត់ទាន់ជ្រះថ្លាឲ្យញោម
nhiệt nhôm để chặt là mồm hói ói rừng rất để chặt là thui là nhiệt nhôm đầm toàn vô đăng không thọ an sẽ khao mình đấy nhôm ban vô là nhôm để ban vô là hói nhôm rừng rất để vô thui là to từ tiệt đấy có ai ban mau khơi chẳng miền đây thì nhiệt nhôm vô là vô làm pi đầm lầy và sống vô làm pi đầm lầy và bút vô làm pi đầm lầy và thọ cho ba hơi có khơi nhiệt nhôm nơi thì nấy nhôm của rốt bôi chi chủng phong quân và sống mà mau mình đi rụng phớp mình phớp từ xa nhiệt nhôm cổ rốt và thơm mà ông thế rùm nhôm mà cha đặt các bàn mê cổ hơi thở nhôm liêng của bát nấc đò xong liêng của bát là thơm mà bà này chật nhôm thở nấc đò xong toàn đấy nhôm nè mình chật nâng kết thở anh sẽ bài chật nà bàn liêng bát chương cái đi con phép cái đấy ở thế bàn liêng của bát xong cổ rốt và nặng hơi dừng tương đau chủng phong xong đôi nhôm do chẳng hăn mà sạc từ quát mình và kênh là con anh ấy nè toàn đấy nhôm nè hãy comment và kênh giao anh đây ở đây và kênh xong và kênh xong anh đang ban bon của sao đang ban trả và ban trả đẹp xem mà xăm cốt của ông xăm đây thành trắng nè hãy tham mau khơi nhiệt nhôm chân sờ bài chết đây và từ vinh từ sao uất nhiệt nhôm nâu đây tập kim đang còn mang sọc tiền đây nhôm chạm mờ nè hồi sọc đợt tí cái miên tầm liêm tầm loạt lõ đôi dương chân ạ nhôm ạ có tầm liêm tầm loạt chân lõ nè hãy chia tầm loạt muối sầm rạp tùm peng sơn được xây bằng dương phong đài còn chào dương thằng cõi khơi mà đai ở phục về ta quật vừa trắng đó là ốc vì dương tứ bàn còn chào dương lần hai chỉ nhẹ sơn bàn còn chào dương lần hai chỉ nhẹ sơn phần là vừa mình đi nói nhung nè dương cột trong quan sơn bên phần là ở trâu chặt nhẹ là tê ở trâu chặt tê chấm mơ ta tham ai do tập sai video này tập sai nó bạc cái kia đi con đi ra nè ờ vì do bay do mà hôm do tới chạy cho ôi à từng ngon đó nâng si ở vì do chắc là lâu ban mau của lúc của ba chơi tiết đăng kê thai dòng mạch là tiền nè từng chung bánh hơi cái thai dông dông nâng do chẳng hạn do tới chạy cho tất cả chung bánh toàn nâng nhộm cái thai dây do chẳng hạn tới chạy cho nhộm mẹ do ta từng ngon đó nâng si ban vì do chạy cái chia từng ngon nó vừa thấu mẹ ủa sắp nâng nè vì mình trâu chết từng ơn thế nhiệt nhau mày có ở mệnh cổ có ở mặt cổ thế và thôi chôn dương này nè, chất mũi luôn mũi chất mũi nhiệt nhau quay một cái mát đọc nè chất xên từng đọc nè có ở đôi cái nè thì khóc nè ta từng đọc nè mềm mềm nhờ ở trâu chết thế lúc xong đây và thoa tê xin bay mau ngày nay thật tê bay mau chắc tròn ban đấy nhớ buồn mau ban đấy trầm mau ban đấy bàn tay nhôm nó tham ăn nấu nè như này mình trâu chết từng ông tê nhiệt nhôm tê mà mau cần la đôi sai sập này tê nấy hà sập này tê nấy còn mình trâu chết nhiệt nhôm từng ông đây miền nhiệt nhôm khác của mình trâu chết tới nhiệt nhôm khác có mình trâu chết quá mình trâu từng ông kia tê còn tha lại đó là lột tê mình trâu chết nhiệt nhôm mau cửa rốt thoa mà sạp thoa mình trâu chết từng ông xong bay ta thom mà chết có chật nhiệt nhau ở tàu này chưa đấy nhóm nè bờ mê con mà cá đau chắc khăn mê tiết rồi cái chỗ cá đau ấy cá đau mấy nhiệt nhau nó không rong đấy nhóm toàn cả cá đau về mềm mềm vậy khăn là mê nhân tiết nè ban này nè hà xấu có tha ư anh sẽ bài chật ngày nay sau anh ban hà lò mềm đấy nè thấy đó là nè nhiệt nhau chân từ bánh mê đang quên là ngất lẹp liêng mò rao ấy chứ còn liêng ấy liêng hổ tàu thơ quan tư tiên đấy ở cả văn đó là bề khai thơ sai rang nhanh chứ còn rang ấy rang mấy một miền tật thơ sai mền mền gì liêng pê có vầm trâu chất ớt có vầm trâu chất cá đấu có vầm trâu chất thì chẽ có vầm trâu chất ớt trâu chất tầng ớt mền mền gì ớt trâu chất tầng ớt kia thế quạp xong bay tầm mây nó một quạp chất nhật nhôm thấu có màu định con phẹt ở đây nó một quạp chất mình thấu ở trâu tề anh dây hướng quạt chặt nhiệt nhau mình trâu cục kia để chứ nè nực hơi đường mùi là lơ đường nó tí sân kê nỉ tiên vì học bốc nực con mà nét quạt đặc lý đại văn lực nòng lì chỉ mơ vừa quạt chặt nhiệt nhau mình trâu dòng mạch quạt chặt ở trâu nè đại văn nơi lực nòng lý tranh từ chuồng trái nó sọc cào nè đó tập pe đắc lê tranh vị đẹp món phật ban mà phun pi phun hay ớt na thòm mà đá lê đại ván pin non hay miên lang chi tiệt tê con pi nẹo câu nâng mùi đá khẳng cõi mùi đặc khẳng mộc còn đắc lê đá mùi nâu vị cõi mùi nâu vị mộc nè buồn nặng lê đặc ấy ván trở hại
hay dáng con ta rạ lâu nâng thử từ một tiệt ngay con ta rạ nâng bên này được lòng sinh ngay từ thư tầm nào từ sinh ngay phong hiện chỉ khnề tư là anh đặt sẵn đó là ở chi vừa từ nào phát ban tuy bay phun và phun khnề ai nhớ mà sau ấy đây tranh tàu phát miền lục dây mà nè ta mà nè ra móc khơi chắc người ta về thì trong pi nè ông con nó buổi cô đầy chía vậy miền lì hay ở chi sóc chặt đắt đá môi bị mốc môi bị cỏi lương sâu cái thai chân ơ à ô nè không ơi cái thai dương mùi chút miền ly ơi ọ chinh chân anh làm chinh tâm làm chinh cho con nó thật tế ông anh chạc chiên cái nhau mà anh làm chinh cho nhau ta ọ hiền chinh thằng pi nẹ đây hồ anh đặt ly chân ấu làm chinh con thai chân này là ông đi chi ban màn tích tầm mốc tích cái thai gì cho ông đi còn đề là thay ạ cọ mấy vậy luôn anh chỉ ấu sọc chặt ở con đà luôn anh chi ở con đà đó ông ấy lưu sâu chắc chọc bị non lên ở phải vậy chi mà non đó hả còn ai cái anh thả ông ấy vừa chặt đã cọ luôn anh chỉ ông sọc chặt chi ở con đã con là chi mà đòn chi ban mà tích từ mốc tích cái ta thì để cho à con đi có à cặp thì nhu đây là thay học cọ ấy còn cọ mấy ông chắc sọc chặt ấy ông đáo về sọc chặt chi luôn về khó tiền nhau khó tiền ông con chọn tiền chọn cái đường cờ tê này chẳng ông cầm ôi bà cầm ôi cái tham mua chi mua ọt chi lao là pin nhẹ quá lao chi thằng ông đừng con đừng pin nhẹ chi ba nó mình tách cái tha tiết đó giải cho mình nương nên mà chạm cô chật à cọi cọ cọ mà lấy lê đại văn bình cano cái vừa lao chi thằng ông đừng con nè chi mà chạm ấy cô chật à cọ mà lấy ai dừng kết mới có đó trâu nhau trâu trâu mũi khó mũi trâu mũi khó mũi đừng có chặt ở trâu à ở chi có khó à chi mà nét có khó à chi đừng có nếu có khó nè lâu thân mạch trâu nhau mà thân mạch trâu à thân mạch còn trâu đây ngày mũi bè sa ma sam phật bảo ông no mà kẹ sa vẹn đang ngàn nón nỉ môn ban bà mà đó bè sẽ thay mũi nhau có hãy ở trẻ thưa bon đấy nát nhau nát có hãy trọt sầm bát trọt sàn cầu nè pinh pinh khè ở trẻ vừa bọn nói đi bệ sa ma sam phật tiền này anh đang ngắt để mà sa phật trẻ này thầy nhiệt nhôm phật bảo sát để miền pê nè bao mình trẻ là tế công ao miền chết năng bạn để khẽ năng nặng chỉ mùi kê ca na phật tu sa đai to chết to chỉ mùi kê để tu sa chết nè luôn ai về miền mồ hạ hái công ao về miền tu sa chết chỉ mùi nẹt là tây tiên mau cái việc là ngắt là ngon cloud đang hái ban miền sa ma tịch thấy nực khởi bon khởi bà nè mình chạy vượt bon thành xong của sòn khâm yên sạch thì ạ sạch thô ạ sạch thì hay ạ hệ thì cao và mình chạy không mặc ba bàn nào tập bay mình cay đầu tiên nè tay tiên bẹt sa ma sam phật nhau khơi bẹt sa ma sam phật mau gì à từ ngao chạy mui trong phi chế bẹt sa ma sam phật nhau à non tập bao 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 muốn tao lươn thì bao cái chế bao cái chế à non này chẳng à non đâu có thật chuẩn về nắng à non nó toàn ban sầm đại chỉ bẹt hoàn tiền toàn là bệ sa ma sam phật của ông bệ nhân viên ban bay khai tiệp lư môn sầm đại phật tham sân kia như ban là non chấm ra nơi bậc thọ ban sầm đại chỉ bệ đạo hòn và ban sầm đại bậc thọ chuẩn phục phần bệ của ông nơi bậc chốn là non nơi bậc thọ chuẩn này ban trầm sào tà nè chăng à non tháp ông thử mục tích ở lư tích ông lư tích cái chia dương này và ông tham niên non chắc bờ mau cả lại nên cái chia dương từ mục tiết đấy thả thấu ấy ông thử mục tiết à ai chấp bậc từ một tiết thì chia dương tiết từ nè tiết tâu tiết đó bọn à từ một tiết chấp bậc thì chia dương tiết từ nè tiết tâu tiết đó nè bọn và ông ta mình đi là nòn tâu hình chẳng ọt chọp tê nè miền ti bởi chọp tê nè chọp đau màu tí tí chắc khẳng lưu nè chùm ngư bà đạc nè mà ông đi dùng đấy thà chùm ngư bà đạc nhìn chọp nè bộ việc bà đạc mê tí tí chú mồ hia sà bao mô tí tí chú tăng dì mô tí tí tư vừa hào phân nê chứ tạc phân còn đẹp lăng nó vừa có hòm hào phân nê chứ tí chư có bà mê mê nhộ chú anh chư khúc tạc lại này ấy mê nà bà năng tí cập bè nè ảnh liệt phong ấy phong chư tràn mê tên mà có chừng ngư nâng rộng riêng cái môi nó vừa thơ tốc lăng phê tớ vừa mòi xăng oi phôn ấy vừa đau nhẹ nông luôn à mà tớ bờ chẳng bồ cổng rô ấy ấy tàu rồi mòn tàu mọi một bạn du cần bàn dây dây của phong trang tại hai đài nè bàn dây dây nâu trên non đấy hay bờ tham mà mỗi cho nam tiệt bàn sẽ cột nốt ở đằng bàn dây dây là nâu đấy tàu môn hoa tiệt nó trong tàu môn dây dây hai bàn dây dây nâu hai thôi nè lâu phải chạy nhiệt nhom nè đợi chẳng phải ông ta mình nghĩ là non bậc cất ta bị tàu cất ta bị rốt kịch chẳng đủ ở đâu thì phải nhà hàng đừng thế
chẳng ban bỏ ông bị chạy thầm mình nè non học bị tật tha cột tòa non công chẳng là non nè bờ sân chi kỳ chê dương sầm khăn dương công tật chê kê quanh tao ban là non bạch rột kịch chê kỳ chê dương dương công tật chê kê tao kỳ vi dương dương công tật vi kê tao kê bật tu sài cho môi dương dương công tật bật tu sài cho môi kê quanh tao và ông sầm đây ta coi chỉ mang ạ về thị mang ạ chỉ mang ạ ha sẽ mê dây cho tăng lu và nay hoàn tệ về răng tệ sang là sạm tệ nó và ông sầm đây ta bật cái chê dương cái đây cái vi dương cái đây cái bật tu sài dương cái đây cái lui trọp sầm bát dương ta hai cái đấy dương công tật từ lui chỉ môi kê tao và nắng pia nó ngọc à và nãy hệ về lên nãy về lên đi sầm tay thẹt cột tia giờ đang về lên nãy chặt sầm tay sầm tham mô tần nào sầm non tần nào nó sạp bàn đấy nhóc nè nhỏ pê vậy và ông sầm đai thân là hệ về lên nẹt về lên đi sầm tay tẹt cột tia giờ đang ở về lên nẹt chạ sầm tay e sầm tham mô sầm non tận nào mình yêu là non và mình yêu nẹt tầng lai pia tầng lai nọc nong nọc đi ta tha cột ọt đai khơi pia tầng lai ngọc đồng ngọc để cài tròn pia thế tại pia tầng lai nong nọc đi ta tha cột khơi ngọc đồng ngọc từ bên đòi ca mình chó nè mình chọn pia chẳng bao kỳ chia dương dương công tật khoáng công tật khoáng nè miền niêm mà nẹt nó có sầm mai bẹt tiệt và ông phong sầm đai phong một say chê và ông phong nhung chuẩn tiêu chê chê ông chết ấy và ông tha tật tha cốt chạy thay tật tha cốt chạy thay ở đây tật tu bịa chẳng thế tật tha cốt còn lo hô hà chẳng bao và ông tật tu là chê rằng ông đang về tàu nào vẫn bao và ông giờ phong ông đẹp chê với nhung đấy thế thoải mái chơi tật kết đấy kết nhiệt nhôm ro ngay bờ dây dây bờ ta tam sầu này vậy vậy ôi tập khăng quá ở đây ở miền bay biển tập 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 ấy đây ở đây phần tập khăng tương hái đăng tập này có hóm ở bên này có hóm chỉ một tập mít ở bên chỉ một tập mít thủ nhó ở bên thủ nhó mọt viết ở bên mọt viết ôi po rồi mà thấy ta ôi po á tham ái chết tập kết ta hổ sóc mình khơi tê nó nhôm nó hổ sóc ở khơi tê tham ái chết tập kết ta tiêu ho thì nhôm chê kì chê thạ à mà khó phát cả đấy công chê tam vậy vậy tiền hoa tiền chi tam dùng pro tham ái còn chi cồn dùng trong chạy chi lo đấy trong đấy trong hiện chi bị lố vẫn còn xì xu còn thay hiện chi bị tham ái phần chế chi ở miền phải giao dùng pro tham ái còn nẹp buông đại phần buông môn là bỏ đỏ bỏ tới phải chập sặc tàu nè còn chi cồn và ta khăn tít tít ai chậm ra hơn mi chậm hơn ai ta ai chậm hơn mi chậm hơn nó khăn và khăn tít tít chứ hãy bật khăn là mong khăn bật chung khăn cả đa ai chào trâu cho nào bị chào trâu cho nào hãy khăn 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 bên tên ở đây khăn khăn bên tên à chào chào sọc bị chào chào sọc hãy sạch miền này và con đấy nhung đấy à lòng chê tam lô con bật khăn con ai chậm hơn mi chậm hơn miền này á nhung miền này ừ, đôi ơi po chẳng mai ơi chê mà ngày bay đo ngay tập thật mà đo ngay mà đo là nghĩ mà đo không bàn phía năng ai chẳng ơn mình chẳng ơn nè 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 chẳng là tia hoa chê chẳng chẳng ai chẳng ra ơn bệnh dây phía ấy ở cỏ tia hoa tại giấy có chê à khó ai chẳng ơn rồi mình chẳng ơn môn năng ai chẳng ơn năng lưu đo cái chị à khó năng ta ai chẳng ơn nó phải cho cái chị là nè môn kì vậy cái chị dương nó lưu môn kì đã đồ tập tuôn nó tiếc nhau mà chăng vừa khát đau cả hai cao nó được luôn dương này mòn và kê ọt từ tuốt kê ọt cao tục của cao tật luôn dương năng thì chăng công tu mà nó chỉ mùi kê tra ơn đấy công bạn định khẹt năng lại chỉ mùi kê trong thì tha ấy có tha tới dương công tật từ tuôn và kê tha lõ ở đằng trăm từ tuôn đấy là ngài và kê tha có công tật xây là vong nhau có công xây là vong nè nè ngài nên hay bật chọn bàn sẽ đầy sọc nó vừa to là dương công là sao bạn định khẹt năng lại chỉ mùi kê năng hay vừa to là chạy cục nè dù nhiệt nhom tây sang nhom thợ bon người này trong bàn ấy đấy trong bàn bon nè hay do bon mà thấy bon bon làm bay chi sầm pi từ căn lô hàng mộc hòm mà nhiệt nhom nhà nhom chạm bon do bon chi sầm pi từ mộc tiền hà lâu nhom thợ bon trong bàn bon do bon mà thấy đấy rồi chạm tộc mà miền ấy tiệt nhom nè ở đây mới có công trai tam cái này ở bàn bàn tụ giờ tụ sẽ nặng xây xây vì cái này nhôm do bàn mà tới ấy bàn nắng rồi họ trả tụ là nhiệt nhôm nặng hàng cặp bông chám sắt tay chỉ nẹt chìa chơi không đồng bật hoa hơi nè ắt miên bật na ai tê tê cần là sông mà tệ tóc bay buồn nẹt sắt tay bật na đầm bay ở rú trả tụ cục cái này
chẳng rui chạ túc miền này ta chia tăng ạ chả răng ạ chia tăng ạ mẹ là năng lên miền này cứ e còn tắc bà mà sóc sọc phố cứ bè nạp biển lên trong cát lên trong chư lên trong chắc lên trong chụp chống lên trong quạt prác lên trong dũng lên trong sao được rồi ngày thì ta cứ trong rui quạt chạ túc chẳng nói giống đó vậy mà mặt được lấy trong bàn nạp biển chẳng nói vậy trong bàn nạp biển và giáp đôi con mái người ta mấy người ta sầm bạch mà nốt sầm bầu say sầm bầu xa bạch tiền và đá miên là thu về tiền tê hay bờ sầm bạch bèn là tiền nốt miên là tăng lại cao tê nấy là tiền mai bắt nên là tiền bèn mình chẳng tê mấy người sẽ đáp nó là khai ở lưu là biết khai mà cha còn ngồi con trong đó đang vậy bắt bởi vô là men tê là tiền nâng miên đây thật sốc ngọc ắt miên sốc ấy lì lòng nhộng cứ lên miền ạ chia tăng ạ chả răng ạ chia tăng ạ mẹ là năng tiệt hời lên cao lên chặt lên chư lên sát không hoạt đại này tiệt hời lên tôm mà nó lên sau mà nó ria kia thì cái tầm cuông bản sát bằng hời hay nạp tiền đang men đó sát ban nạp tiền thế upa thì xây sạn nạp tiền ăn upa thì xây sạn nạp tiền sạp phải toàn còn sầm đầy nạp tiền mùi nâng bành chỉ khăn khăn pram nâng rồi lột hời ạ xa sắc phát xa sắc nâng rồi lột hời hai rồi lột đen cả lại tiệt nâng sạp hời sạp chẳng rụ cái hoặc tầng ạ xa sắc phát xa sắc hời kể lại nó có rồi lốt phật tự đại nè nè ngài năng được tiền mùi mùi tiết khăn pram nấu ạ xa xa pa xa xa nấu cho đỏ đằng hàm chanh cho nấu rụ riêng cái nấu đôi dây ta chân còn ta ở ấy kể ai cho một tên được tiền nè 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 kỳ thằng nè còn ta ở cái này nhau mạch chăm đỏ slap ban được tiền đấy ai ta ở kể lại riêng kia thì cái này thằng cuốn bằng sắt bằng hời kẹp bằng hời nè năng chmok than nạp tiền này là cổng khai nạp tiền nãy nhom nè chẳng sợ chọn từ nạp tiền này mới mới thà lữ xong ăn nụ mô thân nếu mà sợ chọn nạp tiền khục này xong ăn nụ mô thân đi ôi vô nạp tiền khục này mẹ nhom chọn từ nạp tiền là lâu bởi chọn từ nạp tiền khục này lâu có tia ho mùi sần tia ho thà địch con phẹt ở đây mình nằm tập tì cỏ mình sợ chọn từ nạp tiền đó nè nằm tập tì cỏ tia ho đấy mẹ miên đấy tia ho thà bờ miên nam tập mà crop lên tới lục dây à dục bay sắp bay chú chuối ốc này đặt quen ta mưa lên cho khơi đào trường bay tiết bỏ lại chào kia tiết bỏ phân để đặt nam tập mà crop tăng máu màu còn bay tận đó bỏ xa lăng đôi đào mình bỏ nè nghe nè mà crop tiết lên tới đó là tiền là mà lên mà crop này nhở được lục dây thay trong tên là tiền đẹp của văn phòng tàu nâng lên nhiên trở lại thế thì con cái nào dùng bay đọc mấy nhưng mà mình chắc mày đặt mình miền đấy được ngay dùng bay đọc vậy nha thì con đấy chẳng phải chạy nhẹ nhom nữa nhưng ngay lì phần nào còn lì cho phần còn thằng lì mà còn màu cũng bay đừng đọc vậy nhưng mà mình còn mang tới vừa hết thọ bài sập lần vậy nha mày nhé nên ngay cũng về lươn nách nhom có lươn nách nhom vì cha nam mờ cà thì học sập chặt sập nam muốn đôi mà của break này chẳng hay vì ha học sập nam muốn sập bay dương đôi mẹ chẳng thế nói gì nữa mẹ chăng thế sao đây dương đông dương ta phải sát ở luôn phần lắm không bao mình sát mẹ ta và thôi ốc cô mà nóng đến cả nó nè sao lấy môi được không hay là lâu nếu lấy đặt lên miền này nhau lấy điểm lấy căng và liệp lên làng đây chẳng dương còn bay sổng về nè phải kị hơi nè chẳng mấy xua nhật nhau tật thơ con tròn bàn ấy bị chạm đàm bón tật thơ bón nằm bay bán chi sổng phí từ một tiền trăm trâu bạc còn pro à lâu nay quạt miền côn chỉ tì băng bạc cọt miền cháu chỉ tì băng bạc cọt miền trót chỉ tì băng bạc cọt miền tẹt chỉ tì băng bạc cọt miền nào vậy vậy cột sập bạc vàng bạc chỉ vàng nấy chỉ tì băng bạc cọt tái từng mốc tiết mẹ là đăng thế chỉ tì băng cọt cần thời chăng lại bằng cọt sao chăng sầm pi để quạt trâu vách trâu pi từng mốc tiết miền trót miền côn miền nhiệt chật khang miền tẹt sầm bay sai chúng ta cho ba đồng năm cô có bay đồng này sẽ mòn tiền đằng thế sầm pi bạc cọt từng mốc tiết cứ bằng cột sập còn nhăng mất tăng và ông sầm đầy là chăng miền tại bon tê chỉ mất luôn đầm nào tư chỉ mùi dương và bà băng mất tăng hai cái miền ba đi đài bởi dương cứ ba và ba đang còn chỉ mất luôn đầm nào chỉ mùi dương đài tiền pi nâng cái tàu tam dương chỉ này tiền quay chỉ bon là tây tạ na cốt bay cao nâng tàu từ miền là pi nâng tàu tam chỉ này chẳng bờ pi nâng cái tàu tám cua tàu như mùi nè nhóm dọc bon nè ngay họ nhiều khác tại dọc bon đầm bay rồi họ trả tộc xà thu của bay hai dương do bắn tầm bay tốc lại xa phía mà nông nê tầm mộc tiết sần xong sẽ cái đây lõ ở bàn trao chiến nắng chi ở bạn này say sầm rạp dương sửa xía tờ rô kẹt nập tiền
mình toàn bàn đấy bắt đầu dương thở sần sầm mà bạn này say cứ bón nâng sần sầm pui mà nung nâng tóc bọn bà ăn miên bón pui mà nung nâng ăn bàn đây còn thà lại đào là biên tập pui mà nung tiếc nó còn bà đã toàn đấy nhóm bờ sân chỉ ăn bón ăn bàn màu mà nung tế hay bà ăn bón còn men màu mà nung ru riêng mọt mọt xa ba trong đây bờ ăn bón bờ bàn màu mà nung kê đấy phần là máu mình bình lẹ cả nặng bọn này xây chồng xây dương lọt tại chỗ mọc còn phần này chỗ mọc xây này xây nhỉ hay phụng bà tham mơ đó tham á sầm lăng ta này cho món ngọt tiền đang quạt bẩn nè ngài hay bậc quạt chiêng năng ta tiết ở bàn thờ năng tiền vợ cả mau prek của tôi bị mốc bị có rốt tre mà toàn đấy hay quạt chiêng à cả tôi năng tiết ở bàn mau cả tôi năng tiền vợ kẹt đầy nè nè ngài hay nẹ kỳ đi con về dây ta rồi ngay như thằng vợ mà nẹ vừa ba tầm mà lăng hay bờ kết tầm vừa ba lẹ tật tẹt đầy chứ kẹt vào phân má nghiên say đắc tay ca nó ca đây cái này cái lan hoặc con cho nam bao người sắc ơi nè sắc còn la nữa ơi à thưa má phải chạy nhiệt nhôm đó thật cầm đi có để dương trâu từ tuôn phò đi có bay cất sừng quê tre tre bị cha rồi na cốt kia nhôm mà bờ sân chỉ dương mưa à na cốt mưa ở khơi dương quạt bay bị cha na phải chịu bon đi cho cả mọc quạt quân chỉ riêng bị cam mình bênh lẹ cả nặng cả mọc cọp sọt ấp liên lục bạn tàu dạ về tình yêu mơ sạt mơ thiệt nâng cái bay chung bênh luôn bao dương nâng miên sạt lạc có sờn nóc lạc khác có mình sờn nóc sạt lạc cả mọc tờ đần trăm cây sờn nhẹ ở thì a có sạt lạc của luôn nâng sọc chỉ môi dương là đòn ngon tờ hai có kỳ tập cọp đây thơ nâu đạo xuống buôn tiện đây cái sờn lanh sạt cây men tên luôn có mà nung có cả mọc bay thật nặng khóc vì khi miên nẹt khắc có cả mọc sọc kê do chặt tục đặt cái sờ lanh kê nặng nẹt khắc cả mọc có là cái chi cái bị trâu cái tọt cái thẹo mẹ nế dương bị cha na ta phải chạy bom đang chân còn từ mơ đó là na cột bị chia chẳng bom đường ba miên vật và cọ bay chạy chẹt cho bác đánh đợt lại vì khi này nẹt sần sầm giang na thử từ từ tu giang năng chẳng nhôm vừa bom đường bay chia sầm pì phóng vừa bom đường bay chia sầm pì sầm mép lại xa phun mà nung lấy từ một tiên rồi từ đó là pin hoàn toàn là mềm tên đây và đó là xa phun mà nung nó là bàn sân smile đường nhôm trong bàn sâu mà rồi thang ở lâu miên đọc thang là xa đọc thang đang tục chỉ phun sân bàn từ đạn lơ đây nằm cối nó vẫn bàn được bàn mà rồi toàn đấy nè giang ná nập pin đôi khi đây pro à quay à quay không sao bàn giang tầng oh ao từ nhôm để xa phun mà nung nâng bàn nập pin có bàn đây phần sân bởi dương sần xóm phát để bắt phát để bắt phục lâu miền đào hơi nâu thì dương đào tạm tạm thế nế miền lâu hơi của ông rộp lâu cười nhờ nè chân mình của ba thế ôi ta là xa bụi mà nông địa bàn tua tê và đá cả tàu bị mà nông nắp biến cả tàu bị mà nông có họ mau mà nông tiết cả tàu bị mà nông có chênh ta tệ để chan phát nó rốt cả tàu bị mà nông xây xây cả tàu bị mà nông chân rẻ xa bụi mà nông nâng lại bàn sân toàn đấy nhóm nè mà giang tiên ạ từ đây là bọc bọn bón chi sầm pi bò dương hái trầm trời hái mà giang tiết bón đầy dương trong bàn bón mau bị bón chỉ chmốc này sẽ đầy sọc bón aoi phal mà vinh cử sọc nâng chùm ra nè bờ bón aoi phal chỉ tóc dương bài bọt thưa bón đấy mẹ nói vậy bón là bón thưa hai người sọc thưa hai người sọc đôi nhau mà chạm đầm bón ngày nâng chăng ấy nhóm ạ có được dây ngày nè có ở ba sẽ ca chăn thôi nè môn đừng quạt ban cao bon ngày nay khởi là đăng là con thì thơ bon phải chạy buôn ao nhau máu rồi tia ho tập bay ngày môn kiện chặt đò ngày bon có giải nhâm mà để ai đó anh thì tiệt ban cái sáng rồi tất cả sẽ bay chắc mấy thế anh ban sẽ đập lô tê ban dây ta một con anh chơi môi cho phi rồi bài chặt có giải nhâm rồi mẹ là nhâm mà để ai có tha bán hay tăng vì bật máu, phải tăng vì con thì sao tật đôi sầm liệt một vẹt mấy đọc sầm bu đông ao ngày mình đang đọc sầm bu lo cho nhau đó nè kể vai công kể đọc sầm bu kể đôi sầm liệt một vẹt ao tầm xuống lót cho hậu bài từ vì trái đừng bắt nhau của sầm bài chặt men chắc bon dây dây pê clap mà ngay bon đang ắt hậu bài cho tích long quốc các bạn để nhâm đặt tập nhiều đang nhau đó nè khơi dây ta nhiệt mặt mong coi là nhâm đang đó là pê cả đang giúp ban tập kẻ chức năng là bao bài nhiều quá hay tờ kè xây bàn nâu đôi bài dương nông tế hạt miền là na kê một lúc và mà đá ta là bóng bốn nè lạc nọc là vua tao mà sẽ bóng tao mà tay tao vỏ nè năng tao nó chan tao vực mình sao lại tê sao là cụ chân năng nâng chân phẳng hồn một cái ơi sao lê đôi xa ấy chồng phải chạy thật sạp bài nâng bốn bình chất nâng bốn rì rì nâng bốn bốn ao sọc tầng bài chạy bốn nâng hai bạc á nhau bàn phương bốn sạp bài chất nâng hai bạc á
nâu chỉ sọc sầm men còn lục xuôi nè đây để nhâm sầm men nấc khơi bon vợ tư na mon na nấc khơi bon vợ cọ tre o đi đi hãy chia ra nửa bon sầm bay nửa chia bon nấc khơi nửa bon nấc bon cao cột bể cột bể lìa cột cả nặng từ non cả nặng bể để dương chạy nấc khơi dương sầm lạnh nửa bon nặng nè đó dây rương nè rương dương và ông tha chẹt nhà bạn nón lại cho cô thoa dương này mình tí tiết chậm cho đường phải chạy buồn tách chọn nè bộ ban cô thoa play play lược bên này phải nộp lại ban còn ao chọn cái đấy giờ phải chạm một trụ cao bật lược đặt lòng bon dương nó chạm cao đây này bộ bon miên là bắn nắng chứ miên bon ấy ngày ngày tê miên là phải chạy buôn tẹt cả nào đâu tiền nó dương mà ai tê hẳn đang là đại đại trời này nè chẳng thằng lược xây xây bị cái gì nè bọn bị chạm tay chắc này thẻ còn non mà đi là non ông thì thật hà cô tao còn chăng nè bệnh rốt kịch chứ bọn bệnh rốt kịch thì chê chê đấy nè hay bật than lo nó đau trên cổ đau tứ nè vấn là sầm khán công to to được kê bật kê chê dương dương công thì chê kê vinh tấu bị chọc á bật kê tẹt tiền dương dương công thì tẹt tiền kê vinh tấu bị chọc á bật kê lui dương dương công thì lui kê vinh tấu bị chọc á nè bọn ông chồng phải chẹt thải chân nè chồng phải chẹt thải chân nè đó là bọn ông thì môn hoa tấu vậy bây giờ thay để chê bọn ông đang nhau bọn chê điều thay bọn ông thì môn phật tử nè đó là bà ông này môn phật tử này dây ở ru cắt sẽ cái đây mà đó là con slap bị bại cho bọn nè slap từ sau tóc nông là pe tao bị say nè ruồi phật bị pe tao bị say mà cao chỉ tệ để chán nè cao chỉ tệ để chán ở từ cao để nay ngay đến cao chỉ cái nông pe nông nhom phô sơn lai nông tro chẳng ba là tham phải chia nông nhom nè môn đừng riệp dương đăng luôn dương thật kia hai dương thấu nấc và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt và phốt và thoa và sòng và sòng và thoa và phốt cầm nấc khơi câu anh câu đăng mạch để nè bao na ao thì anh tao cầm vào anh cầm anh nâng tần lăng nâng anh tóc khom sẽ mọc nâng mơ và anh bằng na bằng na ai sẽ anh cầm anh bọc mi chủ anh nâng lộ thấu lộ lộ tao từ phần anh ở sâm rôm phong anh mà giang nhất cầm vào anh mà tần lăng nâng mơ lộ lộ anh bằng nâng nâng bằng anh xong dù nào bà nấu từ nắc à mà từ lăng nắng ọt từ nào rồi thì bà nấu đặc bài mà từ lăng nè toàn như vậy bà ọt mau chỉ mui câu cái bữa ca đã say say cái bài nè nhau mà là tôi bị mục bị khỏi đối sẽ thay nè chẳng rồi thoát bị pe ta bị say máu mà ca chỉ tệ để chán ca chỉ cái nó không tiền nè đó là ca chỉ cái ngay mỗi bè sa ma sam pot và ông trong một pro chẳng và ông đang này say sẽ thay mà ca chỉ cái à chẳng miên được cả hai mà đó nên vợ ông tập pro hai nè ai tập tuôi vào bàn này chẳng vợ ông này môn mau trung bàn là một tẹt tiền có nó còn lấy khơi vợ ông tu mau hê được không thấy mền mau hê mau lo thế này à quát lâu và can luôn quát tầm mền cay thế còn cất luôn quát thằng chị ấy lâu là cất ta quát chỉ sợ thấy ở đây được nhau lâu là cất ta quát chỉ sợ thấy tẹt tẹt anh ở đây àng cao lâu rốt cất thả nâng bó anh nhận đi bó anh nhận đi con anh nhận đi say say anh từng ơn nâng hỏi bàn gì ở tàu này chẳng ai biết bài anh nâng thiết một cao chỉ tệ để cha nấy lâu tầm bà can là nâng bó anh tiệt con anh tiệt chân rốt tàu hế rốt tàu hế mẹn tàu xua lật chương lật đầy đôi chai dương thơm mà đây rốt hế prù mà prù đặc bẹt tiệt hay bờ dưa bờ xanh chỉ prù nâng trong bằng anh sẽ nhà thầm mấy bờ mà nữ chê tiết đấy nè đánh nhá chê tiết và dương sạp chết sạp chẳng bỏ ông đăng bỏ ông thật lục sử thay lục sử thay cần bỏ ông thạc và nó nhạc bởi thí mạch bàn bỏ ông đăng anh thạc sử thay anh chạy ấy nè chạp đăng cận ta chạy lục sử thay ta thạc cốt mò nê nè còn ta chong mà đạt tương lục sử thay thạc lục sử thay chê ta thạc cốt nâng ai bàn sử thay ta rong tốc nông phê tạo vì say ọ rộp chiết sau tốc làm bạn về từ nia không phải tạo vị say à lâu rồi bị phải tạo vị say mà cao chỉ tệ để chan hay mà chê là tha cốt tiên đang trong thuộc bị tệ để chan đang tao còn lại nông với nhỉ tập tẹt đầy với nhỉ còn mấy là chê là tha cốt trong tập tẹt đầy với nhỉ còn mấy có là vợ ông tha phần nắng đặt cả tôi khuyên cho các ba ngô cho con ta cơm bài các ba tập lọc mà khỏi với mong quý nè nếu các bài cầu cầm chặt đà nâng quỳ thưa sập hết cao chặt chẹt là ta tạo nó ọt trà nát và sầm nát cổ đòn đi bất chỉ ọt trà men nè xong bay thì anh chiên mộc chỉ say có quạt đắng ý là quạt này mình thòm là đây cái cật trong chặt giấc này
đón ta anh slap tôi tụt cao chỉ pride còn nấu đã bọn đắng một cao chỉ cái còn nấu đã bọn đắng chân mình thò mà đào thì cao chặt chặt lại chỉ muốn đẹp mà làm con nát tay ori đi nâng con bọc bọn con nắng rồi phật bìa bài nâng từ sau ấy xong đòi làm này bắt của sao bọc còn quên nâng đại tham ai chồng phải chạy thật bởi dương ọt chạy vương bọn nói còn bạn để khẹt năng thật chỉ mùi kê à bạn để khẹt năng hơi chỉ tu ạc của sao à ạc của sao năng hơi chỉ hai chùm rôn dương ở lẹt khăn ở bài toàn nói nhóm nè nè ngài chia bị xe vương bọn ai tiến trâu ai đòi mê tà chết ở tham ai xa phải chạy nè công vừa bọn ao tiên đòi mồ hạ chất vừa bọn ao tiên đòi lô hạ chất vừa bọn ao tiên đòi tố xạ chất trâu ao vừa bọn ao tiên đói đòi ấy đòi mê tà chất đó à, nâng bàn bàn bọn cha này chạm với nhóm nhóm đẹp ở bông chạm trẻ thọ thầm ấy đấy đó nè đưa ở đây lưu thọ nâng nhóm ấy vừa bọn ao tiên đòi mê tà chất công vừa bọn ao tiên kế đói mô hạ chất để lô phẹ chất để tô xạ chất ác à, của son là môn tầng bay nên chỉ được cồn nè ác à, của son là môn tầng bay nên bọn phải vô ban cho nó này con ông phẹt sợ to nó phải đọc con ông cả lấy mà cả lấy nước bọn sẵn đây là tô xạ kỵ mô hạ kỵ có rìa kẹ kỵ là lương bay nên nè bọn sẵn đây tập tiền bay nó chỉ lương phóng có tiền bay nó chỉ được cô nhăn sát mà nói sẵn đây có thoa tròn phục phòng chẳng trâu ao tiến ao kê đôi sẽ đây là nát đôi sang cả hạt đôi sủng cro nát mê tà chết trong bàn bon bàn của sao trong này nẹt là tay ruồi bắt chạm tục nâng bán bon của sao nâng chậm ra hơn tay bà ao tờ hai lô thẻ chậm anh đi sai nó mấy cho lô tay thẻ ăn toán còn đi tâm ở dưới cũng chạm năm phao mà tập tập buôn toán bài buổi sáng mà tập tiến công ao để lô thẻ chậm nè trâu ao đói mê tà chết đôi trẻ sẵn lại đôi sự thế trẻ là ha hay đó là dây bướng vượt bon ao tiên ở riêng lẻ trọp tạch tuổi vượt bon trắng kỳ tệ tiền thế ạ kỳ tha tiền ạ dây dây sạp đằng à kỳ tha mấy trắng qua bay bị cha na dương kịch anh nhông na bậc kỳ tha dương dương công tật tật tha to rồi kia bên tâu công tật tật tung sài tâu bậc khné vía ác vị chi mồ hạ ác vị chi năng lực ngất lực ngông bắt chết ai nhông là hay cô cá sắt tay thơ đầm bay say là tho bạn đang bậc ca đầm bay say là tho say là tho à ná bà bồ mà mặt na có anh hay chi và cháu đi mạnh bánh đầm ngon ấy đó say là tho à ná thôi na chẳng dừng kết cho thầm am đây giấy và ngày nay giấy mặt hay về kia anh nục sang qua trở lại hai anh nục sang qua trở lại phải muốn sam sập nấy nè từ nay ở ruồi tiệt pì ngày lần ngày mà phải muốn pì bật mau cũng phải thử tập bao và chôn mà nục sang qua trở lại tu tiên và tê sát sanh năng ấy đừng lỡ câu cá này dây rương đằng hai nè đằng hai trời sông đằng dây rương đằng hai nhiệt nhom cùng trôi bà rầm rương thàn đi sát na phần ma cần đặt tuyên nhiệt nhom nãy nhom nè nếu về bẹp con đằng côn vô bài phong thế là đây cái bậc cao láng đầm liếy po đằng sân đầm bay trong ban tật đây dương chập nó người toàn liếy là po cả hòm này sân nhom ở nhiệt nhom sân ai lô po cả hòm đấy thò mặt áp bà mình đầm liếy đằng thế vô về nghề mẹ về nghề chập rồi bị pro lộ nên để dây mà mặt tấu nhiệt nhom sập rọp rồi rọp còn nẹt chừa tạm mày đấy chân thấu mầm lia và năng sân tầm bay ảnh dây tấu ở nhiệt nhom lên chứa à năng kia bằng co hai cột sập bạc giang do bị chập à hay rồi ngay nè ao tật khơi nhiệt nhom tật phơi kịch phan tẹt phan tây cái lại nát po cái hòm năng tật đòn môn kì mày đấy chân thấu mầm lia năng sân nè chân kia bạc cao môi năng máu tầm bay mầm lia năng sân câu ca men chả na có sở hương tây khăn ông nhiệt nhom kết đó vô lại thở bằng hao nhiệt nhom tách tách này chẳng môn đừng chư ấy tổ kết vì cha na trẻ rẻ nè để ngay cổng trẻ thì chư ấy mà nói thom đang phải song ông khla để kim mua bậc ca cho nát nô đôi chỉ phải song cam chia cầm pi ông bay ông chả ăn mẹ là pi ông bay ông này để thở mà nô này chanh bị con tơ mà lét thì do các bạn do là bọc đương nhiên nam bây giờ mà đặt không có tụng lốp mà đó chạp lộn chào lộn phải chết phải chọc là được bạp lộn hay nhiệt nhôm này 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 và son nâng mưa mình và ba cái thơ bạp đấy nhầm đùa thơ ma ấy thì do chẳng hạn tơ mà sạc con ông cho con cái đại tập nam cả đó con ông nó còn miên đắng đang gặp bị chán thôi nhé vừa nghe ấy rứ cọ con nó không cọt nó thì do tình yêu nam môi sẹp bẹt khơi tí cho tớ sẽ ta mà giang tớ thọt lệch thọt cá dây nó sọc sẽ đi khơi cái sát chưa bênh tật bênh đây ngó ảm lô cái chi mà trao lô tiệt vợ ọt đằng thế nè ọt đằng đường quật đây phải chớ là khơi nhành lứ nó tha rồi mà mèn mèn gì nhô đừng ai chờ là chăng tớ cất dân nó nhông nè công trẻ tại chư phê khlắc vượt bẹt con đường dầu bài phê khlắc vượt bẹt con đường tật đấy nè
Nào ai tập xong năng na lục tranh giữa cam một phía tranh một tranh một lăng tịch năng cứ ở bàn này bàn nhà này này bàn này lục xong rồi một ca có vừa ấy làm bay phải giao bao để sạt đào khơi bao để sạt tập này tập giữa bao tôi lục và nông xong đó nông xong tôi lục với chết là cao chết là cao chết thành đất nhiệt nhiều một bao sạt chẳng tranh giữa vừa giữa cam một phía nên ai không bằng sẵn xong sẽ đây là o vừa bón pru bón chỉ một nay sẽ đây xong chẳng trong ban sẽ đây sóc phải cho ban rồi đó là nà cốt và ta là dưỡng chặt cột này dây mà mặt ở clay hay cột về nấu nhóm cột nấu hả à, toàn cột bên đó ngày tới ai bữa ăn cột về chẳng được mạnh sóc còn sóc ăn khơi thế còn lộn dây mà mặt ở clay ta phải trong sóc và ta là dưỡng cột hay bữa ăn toàn cột thế nấu là ăn toàn sóc này nấu tổng khoa lấy khoa lô khoan bầm khoan chỉ môi con chỉ môi trâu môi chuột môi mon môi tía có khoan là luôn ấy mà ngay tích chanh chỉ kẻ ăn tích châu chỉ kẻ ăn tích ó bay tích ó tất tích ó bay ó tất mà ngay nó là chăn bay chan bay nữa men men nhiều dương bệnh dây ấy chớ này dây bị khoan là thấm bay chứ bầm mà ngay thọ ao buôn pế ngay đang ao tầm một pế bầm nâu ọt sọc men men gì của khoan khoan ọt toàn cục nè là ngay dương cầm dây dương khoan lấy chớ thì khoan cục bạc đẹp giang được không chẳng rồi sóc an toàn khởi thế nè bởi chọn bàn sóc và ta là chạy cung na nhiệt nhom na xong ăn nằm một tình đi này dây rương con chào bỏ say nè ngày còn can tu này ti hay khởi con miền vùng màn nè lòng ngày nè nè con buồn nè đây nè nè ngày chẳng ru rung khi xa mà kỳ khi mưa hào mưa một con thì sao nè tôi tu vậy à ai dây nó miền con tu tiện ấy nó hả thế vậy con lục dây ấy miên là muối ấy ở miền pì này ngay pì nấu chật còn muối nấu ngày muối ấy nè nấu chật muối đây nấu chật chẳng nấu chật nè nấu ngày nấu khoảng khỏi này ngay chẳng nè nấu ngày nó ọt bàn thai toam mà đây ọt bàn thai toam mưa nè nấu chật nè dương nấu ngày men mà chín năm một lên pì đong mà đong men phân năm một hai dương nhau mà năm một quan pì quan lại máu nè nở nè chặt chay cổ bên này dây nữa nàng ngay mình phải bạn tê là ruộng ruộng khné xa mà kỳ khné chỉ chăm nẹt mà đai chỉ chăm chỉ đôn toàn lộc nâu mờ khơi đay nâu trôm phong kho nâu phải cho mọt nâu hậu ban đặt đôn sao là lía đặt xoay sao khó mà quấn đặt bay sao chan từ tê mà quấn nhà đang bao của pi hay và đó là a sa sa pa sa sa hot hot hai chọc à hay câu là ngay chăng nhau mai nâu kiếm cá ăn ao rồi hãy đọt đại cho lại nước mà này cha cái bèo hầm ấu nó tự tinh chế mà sao nó vâng tự tinh chế mà sao nó giờ mà đặt trong trường hầm mà play chơi pi chan đấy mà đặt các bạn còn vâng tự tinh play chơi pi chan mà đặt tiền hãy đặt ban phải giao chứ đặt chế sao chế mà quên tầng sao nó và đặt tàu mai này hôm nay nó cao để nó và đăng luôn phó đặt hãy đặt là lót lương thu một toán là cha vô ký shop chi cả ma tao của con quạt này đâu này có thể nói ban ấy chẳng qua bay kết đi vậy đào cha dục kỳ thì chắc ngày này lo và bay nè lâu quạt lâu rồi liền miền chỉ vẫn đang khom khom ru ru kia xa mà kỳ kia thay là xa chỉ chăm từng lúc rong bay bạch lộ à tham á kết hái là tham á tay tập bị che thả lơ lộc này không miên là na sầm nang chieng con dương tiệt đây mẹ này nhộng hay nếu lơ lộc này có miên bị na sầm nang chieng nhốm đại miên mà đại nhốm to kia chẳng đại mẹ đấy nè bắn dây mà mắt để khay thật miên để na sầm nang chieng con câu đừng tê sầm nang tròn nàng có pê mà đai ở bốc nâu rồi riêng miên chỉ vất dương ai dọc bòn bị quạt bàn phó quạt slap bạch bong chỉ vất tại hai nâu tại ai tiêm tiêm bòn bị quạt bàn tiền chưa đấy nhóm bạch tàu vót đấy không miên pê tàu vót còn là bài tận nông chẳng nay tây sạch ấy thay là xa tạ non bom bay quạt của rốc cam sầm pê nằm sạc ca sầm đây sầm đau em là em vừa rồi xa đã còn miền ca của rốc cao cây chỉ có quạt bón cao rò ngày mẹ đấy nè rứ lò hốt đan lô ở phúc chỉ ta slap tờ hai nhẹ mà đai chỉ đôn slap tờ hai có dương thưa bón sần sâm của sao đôi ngày năng chăng và chừng nay thưa đầm bay nhẹ mà đai á ban mai chừng nay tiết bị bàn màu nhẹ nè bán mà dương nhẹ thưa này tiệt cái ấy nâu rô có dương ai do bón bị quạt bán slap tờ hai có nâu tại ai do bón bị quạt bàn chăng sầm nang nè với sầm khăn nó toàn thật tao dương cục cái này chạy dọc bọn bị quạt ở ớt tập bàn năng đề nè nè ngài chạy dọc bọn bị quạt ở ớt chẳng thấu khóm tìm tìa dọc bọn bị quạt ở bàn chứ nào toàn quạt nấu nó tìa bọn bị quạt ở chớ nó công ty của văn nè ngài tìa bọn